semua, jadi hari ini aku mau main tofu slime. Jadi itu kemarin aku beli paket di Shopee ya. Terus aku tuh beli tofu ya, tofu slime yang Sanrio. Aku belinya yang Melody nih. Isinya tuh 200 ml, agak banyak ya. Ayo kita unboxing isinya kayak gimana. Wow, enak banget lah buat dipegang-pegang. Sama baunya tuh ya wangi ya, tapi wanginya tuh ya agak-agak terlalu ya. Benernya sih aku nggak terlalu suka kalau wanginya, tapi kalau dari teksturnya itu tuh ya bagus ya, enak banget dipegang. Kalian kalau mau nyobain beli ya di Shopee, namanya tofu slime. Kalau aku nih belinya yang Sanrio, pasti keluar nanti ya. Ih, lucu banget, bisa mulur-mulur gitu, mirip slime, tapi ini agak beda. Bye.